Þá býði doktor Erik Bergmann að gjöra svo vel. Gjöra svo vel. Takk fyrir. Kæra takk fyrir boðið. Skaðsemi skynseminar, já. Í millir er líka mikrofónum. Ég, hérna, jú. Ég tek undir það. Það mikil skaðsemi fólkinni skynseminni. Já, ég ætla að fjalla hérna já, erindi heitir ný þjóð þetta sýkja í hálfa öld og það ber svo ótrúlega upp á að í þessari viku einmitt að koma út hérna í bók eftir mig sem heitir Þjóðarávarpið og það í rauninni erindið snýr að sama efni og ég ætla svona drepa aðeins á nokkrum þáttum um það hvernig við getum kannski reynt að skilja þennan straum þjóðvitinsykjurnar á eftirstrís árunum, hvernig hann er frábrugðin þjóðvitinsykjur fyrir tíma og þessi svona populíska útgáfu af honum sem að við höfum kynst á undanförnum árum. Ég hef í nokkrum bókum sem hafa komið út hjá Palgrim Macmillan verið að reyna að takast á við nokkra þræði af þessu. En þessari bók er sem að tugmyndin að reyna að ná þessu svona aðeins saman í svona breiðari, með breiðari linsu. Draga þetta aðeins út og segja sögun aðeins svona stærra. En ég ætla að hlaupa bara svona fljótt yfir sögu. Ég held í fram að á eftirstríðsárunum megi skilja á milli tryggja megin bylgna þjóðernis populískrar hreyfinga sem að samanlögðu hafa fært okkur inn í ástand sem við getum kallað ný þjóðernishyggja. Og eftir stríðsárunum að þá tekur í rauninni þarna fyrstu áratugina við uppgjör við þjóðernishyggju fyrri tíma og svarið sem að flestallir á Vesturlöndum eru sammála hvílir á hugmyndum ekki bara lýðræði, heldur líka frjálslynt lýðræði, frelsi borgaranna, réttindi einstaklingsins og öllu þessu síðan sko safna saman undir alþjóðlegan arkitektúr alþjóðastofnana sem einhvers konar alþjóðasinnað frjálslynt lýðræðis viðbragð við svona harðrænari þjóðernishyggju fyrri tíðar. En síðan hefur við séð að í kjölfar svona efnahagsáfalla að þá hafa bylgjur þjóðernisafla risið á nýjanleik og fyrsta bylgjan fer í rauninni á stað í kjölfarið á olíukrísunni árið 1972. Það í rauninni þá sem við sjáum í fyrsta sinn stjórnmálahreyfingar koma fram, maður ná almennilegu máli og lýðheilli í Evrópu sem að stilla sér upp í andstöðu við það verka fólk sem að hafði komið til álfunar einkum og sér í lagi frá Miðausturlöndum og Norður Afríku. Og upp rís krafa jafnvel ekki aðeins að stemma stigu við straumi fólks til Evrópu heldur jafnvel að losa álfuna við aðkomu fólk. En á þessum tíma eru þetta algjöra jaðarhreyfingar. Þetta eru svona fyrir á borð við Jean-Marie Le Pen í Frakklandi, Mogens Glistrup í Danmörku, Annes Lange í Noregi og svo framvegis. En eðli bylgna er að það rísa og svo hjaðna þær og það það sem við sáum gerast í rauninni þarna í kjölfar olíukrísunar. En síðan gerist það í rauninni í kjölfarið á falli kommunismans, endalokum kommunismans og falli Berlínarmúrsins árið 1989 að svona sá atbyrður kallaði fram ákveðna andstöðu líka við hefði frjálslynda lýðræðis samfélag sem við heldum nú reynda þá að myndi nú jafnvel bara taka við sem hefði endalega stjórnaform Vesturlanda en nokkrum árum síðar reis upp önnur bylgja þjóðernispopulismans. Hún magna síðan með árásunum á tvíburaturnana 2001 en ég tek þetta nú samt saman undir sömu bylgjuna og svo getum við sagt að þriðja bylgjan hafi hafist með fjármálakrísunni árið 2008
og sú bylgja hafi síðan magnast aftur með flóttamannakrísunni árið 2015. Hvað verður úr koronavírukrísunni sem að við erum nú kannski ennþá inni eða rétt að komast út úr, vitum við þetta ekki ennþá. En við stöndum sem sé þarna eftir síðari heimstyrjöldina með þessa hugmynd um nýja þjóðfélagsgerð og það má raunni segja að maður tekur þá atburði sem að heimstyrjöldina tvær eru. Þannig að það yfir 30 ára tímabil, 1914 til 1945. Þetta svona samsvarandi breyting á heimskerfinu eins og verður raunin eftir 30 ára stríðið þá hið fyrra. Með Vestfalíu friðarssamningunum 1648 tekur við hugmyndinum hið fullvalda ríki og í rauninni tekur við allt annars konar kerfi eftir setni heimstyrjöld heldur hann hafði verið fyrir og það hvílir á lýðræði og borgaralegu réttindum hinn alþjóðlegu skipan, það fyrast að hnattvæðing, fólki farið á ferð og þarna eru hugmyndir um hið alþjóðlega, að hið alþjóðlega veitir eitthvað svar og þarna sjáum við mynda saminuð þjóðunum í byggingu sem tákmynd þess. Og síðan einmitt fall Berlínamúrsins, þá skrifaði Francis Fukuyama, bandarísku stjórnmálafræðingur, fræga bók um endalok sögunar, End of History, End of Last Man, þar sem hann lýsir því að frjálslynda lýðræðiskerfi Vesturlanda hafi tekið við sem hið ákjósanlega stjórnarform. Og þegar ég var alast upp í þessu hverfi hérna, inn í Breiðholtinu, á nákvæmlega þessum tíma, 1989, þá heimurinn einhvern veginn að opnast. Ég stend á tvítugu. Og hugmyndir okkar sem að þá vorum ung var sko framfarir hélst algjörlega í hendur við hugmyndir opnun heimsins frjálslyndi, auki frelsi, afnám hafta frelsi fólk þess að fara á milli landa og maður hélt nú eiginlega landamæri yrðu svona nokkuð einu sögunni þegar ég væri komin á þann aldur sem ég stend á núna en það hefur ekki alveg farið svo Og í kjölfarið á þessari sýn, en í frjálslyndu alþjóðasinnuðu sýn, þá hefur farið af stað miklar svona mótbylgjur gegn þessu því ástandi. Og birtist þess að þessari risi þjóðvernispopulismans. Ég var búin að nefna þessar bylgjur. Þá sjáum við hvernig það koma inn fyrstu bylgjunni. Þá þetta rauninni svona sem sett svona verka manna uppreist gegn hinu faglega ef að svo má segja hinu alþjóðlega gegn skattheimtu þetta voru rauninni andskattaflokkar miklu leitinu til þetta voru svona reiðir hvítir kallar sem að setti sig upp í andstöðu við kerfið. Það væri einhvers konar kerfi sem að lægi eins og mara ofan að þeim. En síðan hefur við séð að þeim hafa fyllt fjölmargar reiðar hvítar konur sem að hafa ekki síður beitt sér í þessu málum og hérna sjáum við hvernig svona arftakarunni verður frá síðan Marine Le Pen til dóttur hans Marine Le Pen. En þannig þetta jaðarhreyfingar að standa á jaðrinum, þær eru ekki taldar ásættanlegar, þær fá hvergi inn í síðaðri umræðu, þetta eru snóðingallarhreyfingar, þeir marsera í hérna, hermannaklossum, útbýjaðir í nasistamerkjum og svo framvegis. Í annari bylginu þá breytist þessi ásýnd tölvert, samt þetta jaðar fýrar á bát á borð við Jörg Hætter, við sjáum líka Silvio Berlusconi og aðra þessáttar koma fram. En það eiginlega þarna sem að ávinningurinn verður hvað mestur í Danmörku, þar sem að danski þjóðaflokkurinn undir forystu Piu Kærsgaard tekur við Kefli Mogens Glistrup árið 1995 og stofna danska þjóðaflokkin og fer frá því að
flokkurinn sé hafður í algjörum hundakofa danskra stjórnmála yfir í að verða áhrifamesti stjórnmálaflokkur þess lands. Á þessu sama tíma að bruggast miklu harðrænari og valdboðsinnaðari útgáfa af þjóðernisöflum austur í álf. Í Ungverjalandi, Póllandi, Rússlandi. Eftir fall Berlínamúrsins að þá héldu margir að hið vestræna frjálslynda lýðræði myndu einfaldlega breiðast austur yfir. Breiðast út austur yfir og þess þau samfélag sem þar væri myndu taka upp þetta kerf. Eins og Jón Ólafsson þekkir mæta vel að þá hefur það ekki gerst og einhvers konar gagnbylgja færist og við sjáum þetta kannski skýrast í Fides flokki Viktor Urbans í Ungverjalandi sem að hefur þessa vegferð sem frjálslyndur, lýðræðissinnaður, stjórnmálaflokkur og Viktor Orbán þáði meiri segja styrk til skólavistar í Oxford háskóla úr höndum George Soros sem að hann snýri síðan öndverður gegn en það síðan ekki fyrir nú seinna sem að snýst gegn þessu. Og þá það þriðja bylgjan það sem við sjáum í rauninni hreyfinguna verða af jaðri þjóðirnis populismi fyrir af jaðri og inn í sjálfa valda miðjuna. Nú þetta ekki lengur snóðinkollar eða jaðar menn heldur einfaldlega venjulegt stjórnmálaflokk sem klæði sig bæði í klæði hins ásættalega en líka í orðfæri hins viðurkenda og viðtekna. Til dæmis verður áhugaverð breyting í Bretlandi sem að felst í því að bullur hreyfingin í hérna breska þjóðernisflokknum BNP hún tapar fylgi og upprís UKIP undir forystu Nigel Farage sem svona náungi sem að Bretar hafa gaman af að hitta á pöfnum og hann tekur við þessu kefli svo færist það í rauninni áfram yfir í breska íhaldsflokkin sem að stelur glæpnum af UKIP og tekur nánast upp stefnu hans í fjölmörgum málum sérilega í Brexit málum og það er rauninni það sem eru stödd í dag að áskorandaflokkarnir af jaðrinum, þjóðvætins populísku áskorandaflokkarnir í jaðrinum þeir hafa verið að missa fylgi ekki vegna þess að pólitík þeirra hefur verið hafnað heldur vegna þess að meginstrúsflokkar hafa stóliðan glæpnum tekið upp stefnu þeirra og gert þá í rauninni svona tekið á yfir með fjandsamlegri yfirtöku og það má segja að það sé það sem að Mette Frederiksen í Danmörku hafi gert með sósíaldemokrata flokknum þegar hún tók yfir stefnu danska þjóðaflokksins í innflytjenda og útlendinga málum og gleypti nánast í einum bita þannig að þá má segja að þar hafi þjóðvætispopulistar unnið fullnaðar sigur. Svo vitum við ekki hvað gerist hér. Það þetta skoða ýmsa þræði. Það svona sameiginlegi þræðir sem við getum séð koma saman. Það svona straumar sem liggja saman. Það upprisa þjóðvætnishyggjunar. Það popúlismi. Það þess að því manikeniska tvíhyggja milli okkar og hinna góðu og vondu. Þetta svona einföld heimsmynd um fólkið gegn elitunni, Davíð gegn Golíat. Þetta eru svona polarisering í þjóðfélagi, þar sem alið á tortryggni milli þjóðfélagshópa og allt blandast þetta síðan saman við stríðari straum falsfrétta heldur við höfum nokkuð tíman séð áður þetta líka með bara tilkomu tæknibreytinga úrverður ástand einhvers konar upplýsinga óreiðu þar sem að við erum nútíma maðurinn undirseld sko straumi ofgnótt upplýsinga sem við bara höfum ekki heilabú til þess að greiða úr. Við höfum ekki heila getur til þess að ráðast við allar þær upplýsingar sem að okkur streyma á hverjum degi sem opnar rými fyrir ýmis konar lottara og lukkurritara til þess að túlka þær fyrir okkur.
Bara rétt í lokin, ég hef í þessari bók tekið saman svona nokkra sameiginlega punkta sem hann kannski segja að einkenni ekki alla þjóðernispopulíska hreyfingar en svona það sem þeir eiga um margt sammert. Og í fyrsta lagi þá eru þetta öfl sem að byggja á þjóðernishyggju. Og rauninni upprunahygg, nativisma, greiningin á milli okkar sem að tilreyrir minni innri þjóð og hinna sem að eru útilokaðir frá henni innri þjóð. Það ekki bara útlendingar, heldur geta verið ýmis konar minnihlutahópar inn í þjóðfélaginu sem ekki eru þá hluti af demosinu okkur. Nú þeir eru stilla sér upp í andstöðu við strauminnflytjenda, þetta eru andinnflytjenda flokkar, þeir byggja mikið á leiðtoga dýrkun og það má kannski segja að þeir líti svo á að leiðtoginn sé þá kannski ekki aðeins handhafi skynseminar sem að Jón Ólafsson var að vara okkur við. Heldur líka einhvers konar handhafi þjóðar viljans sem að sé á færi leiðtogans að túlka. Nú þetta eru andelitiski flokkar, segjast tala fyrir fólkinu gegn elitun, jafnvel þó að forsvarsmenn þeirra komi yfirleitt svona úr sömu forréttindahópum og elitan almennt. Það tala fyrir einföldust lausnum á flóknum viðfólksefnum. Þetta eru svona siðferðisleg boðun oft fyrir ykkar heldur en hagnýtt skoðun. Það felst yfirleitt í þessari pólitík ákveðin verndarhyggja. Það byggt á íhaldssemi og hefðum. Áhersla þeirra á lýðræðið snýr miklum frekar að sko ykkur skoðunar hugmyndur um heildarhyggju. Fremur heldur en frjálslynd lýðræði og svo augljósin andstaðan við hið alþjóðlega. Nú, ég hef reynt að sjóða þetta niður í aðferð sem má kannski segja að þjóðernispopúlistar færi fram þrítætt tilkall til stuðningsfólksins. Í fyrsta lagi skapa þeir með orðræðu sinni utanaðkomandi óg við þjóðina. Þetta er sköpun í gegnum orðræðu og minni búin til í huga fólks. Í öðru lagi saka þeir innlenda elitu að svíkja þjóðina og jafnvel að taka afstöðu með hinum erlendu ógnvöldum. Og svo í þriðja lagi þá stilla þeir sjálfum sér upp sem sönnum verndur alþýðunar bæði gegn elitunni og ágangi útlendinga. Ógnum sem þeir hafa sem sé búið sjálfur til í hugum fólksins. Ég hygg að ég sé komin hér að endalokum minns tíma en ég kannski nota tækifæri til að bjóða okkur í útgáfupartí á Skuggabaldri á föstudaginn klukkan 5 þar sem við ætlum að fagna útgáfu þessara bókar. Takk fyrir mig.